Japonia naprawdę żyje w XXI wieku i zaraz spróbuję Wam to udowodnić. Na użytek tej historii wyobraźcie sobie, że to jest kwitnąca wiśnia, wokół nas jest Tokio, a nad głową właśnie przeleciał latający samochód, bo właśnie takie maszyny już niebawem mają poruszać się po Japonii. Na przełomie 2027 i 2028 roku mają stać się atrakcją turystyczną stolicy i Osaki, a potem pomogą w omijaniu korków w drodze na największe lotniska. Powstają już dokumenty, które mają to umożliwić. Doniesienia z Japonii to wielka szansa dla branży. Swoje chcą mieć też w niej do powiedzenia Polacy. Nasza firma Jetson One ma już projekt i zaczyna produkcję latającego samochodu. Są plany, są projekty, nie ma tylko międzynarodowych przepisów, więc każdy z nas sam będzie musiał zdecydować, na ile ufa takim latającym samochodom.